Wawané malih, wawané. Nunggal sira Sang Hyang Tiga Wisésa. Ada tuku prasanan ke bersama. Wah, sugianto kati kalang siung sira. Wijaya. Gusti. Déwa! Déwa, Déwa, Patih Madu Temiang. Déwa, Déwa, Patih Madu. Tonakena sira Hyang Betari. Oké, oké. Mirib ngidang Déwa kal mabun kawisésanan. Seraka. Ayo, titiang. Mati tan sida. Tan sida sira tuanta. Oh, makutaken gati kanang kawéntenan satung kayu. Kasor Gusti Patih. Wih, ati mawisésa. Indik kawisésan. Kéwala paduka samuakena. Kasamuakena yayateki sira kayana patih. Lapan pura prasanga. Oh, sadu ajeng sadu ajeng lawan diatur iman. Mangda ledang Palungguh Ratu mapikayun. Duaning titiang wantah antian tuhu, tuhu kosen, Maha Déwata yatek ika. Wiakti. Natan kasedan yata. Pusakanku. Apa tuara payantian anak pati kanang iman. Iya, jemawa tangki. Prasaya yayate kira priyana pati. Yen sakadi puniki raris kawéntené Palungguh Ratu wantah. Kéwala. Yan kapilih dadi anu yata pamitan pun sira priyana pati. Lawan yata. Yéning sané mangkin wantah wénten kadi pinunas titiang inggih Ratu. Kanata, adan pecahaken ulun. Aku yatu pinunas ulun urip marwati kanakan. Pakayunan séda, Gusti Patih. Maneg, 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 I Déwa Patih Mati. Mabener luir kadi ripolata, amintonakena sira Hyang. Apa nimitanya? Prasida. Kang amekakena kandang yasa malih kandang jagat. Tun nimitangiang cilik kota. Tumutun malih kandang telenging setela. Wiparaya amintonakena watek adi kandang wong makabeh. Yéning wantah dados, sapamedal Palungguh Ida Hyang Betari wantah duaning para panjaké. Nénten prasida kanti ngamekang Sang Hyang Agama nika mawinan kadi jengahang pakayunan Ida Hyang Betari ngrugaken kandang jagat maya. Menawa kadiang paran ditu kalapu-lapu, Palungguh malih kandang telenging setela. Menawa kang awé apa ingandika, enak waé setara akan kelawan siri. Yéning wantah dados, men anaké buka paman, rauh mai lantas ka tengahing sétra, menawa mirip kaladalih. Kasamuakena, kasamuakena yayat iki sira ora karyan madu pepraya matur lawan Hyang Nini Pakuan. Sugra titiang nénten. Aksi, aksi, aksi sembah kelawan Sri Hyang Betari. Enak wicarya kana kelawan Sri Kunci. Aku nimitaning mangké. Ing ulun karana ganda, lajeng diatemaken kenang telenging pengasta. Mapan kana rahat kami nimitan. Kakelingan diaturi kekanan kanang jagat kali. Ana juga gatine kanang sanyan sira ngakunak. Lama kana sida. Ulun. Pinaka wong uluning patih. Pangruluh. Pangruluh patih kanang sarana mangaran Kumala Sari. Aduh, nénten wénten tios pangaran. Mapan weruh ing ulun ring akan. Kéwala natan weruh ing ulun ring patih. Iya, itu mawitane. Ngapa-ngapa aku lumaksanan. Nénten wénten tios pangrauh niki ring tengahing sétra wantah ngrereh sané mawasta Kumala Sada. Duaning munut kanti tel pawecanan Ida sesuunan wénten ring Kalima. Déwa! Mangda titen niki cuma weruh. Kadiang paranipun awé gering, awé marana mrikanang kalima. Wah, enak pada. Wah, pada, pada, pada. Durus, durus, uningayang napi mawinan. Mapan. Manusa nata ratu maring kalima. Aku kaliputan dening citana manga citana. Buta ulian pipis, buta ulian kapatan, buta ulian merasa paling berpengaruh. Tunimitanian silian dulu. Amintonakena watek ati kandang panjak maring kalima. Nénten wénten tios sané mawinan kami ngawirogena jagat duaning para panjaké sami ngambek kadi punyah kepisan. Mangké mangda titen niki juga mawala. Apa nimitanian Kumala Sada? Kumala mangaran tunjung petak, sada mangaran di kandang kaba. Angawé kandang sarana bakti mangaran tepasan. Aturaken maring kandang catus pata, mangda sidane sirna, anyungnya sarani kandang marana pasina Hyang Betari. Wah, yatuning makana yatun benang sapunan. Sampun manjang, keluar priangan sira priangan. Ya, yan kapilih dadi mangke. Lah, diwakaken dadi anak negara. Mangkana, kala sama wantah di kanan jana. Sida mangkaken tirta. Nah, enak kita lungguh. Para begawan, sida begawan, maring kanan Kalingga Bala. Mangda ngawi kanan yadnya, mlebeh cakat. Mangda didini sida. Sahanane kanan rana alungguh maring kanan padaksinan. Wah, aduh, mangkana suksma dahat. Ora ampun suksma jelatur kawan sayakti. Yening sampun tondel pawecana. Yan pone mangkana lah enak iman itu pada betul. Marwan dari kanan ke kanan. Lut. Lah enak pamulih begitu. Durus, durus, madiang, titiang madiang, durus palungguh Ratu, masalah. Waduh. Durus, durus, durus. Tindak-tindak sira. Sawetnian duwe kadi mulu-mulu. Pagelis Ratu Déwi. Riwus jatiné anané ngalahkan Sri Sang Hyang Danu. Pangrangsung Sri Sang Hyang Catur Winasa. Tansah ngiring aku dening watek adi buta makabéhan. Buta, buta. Bumi parmarikanang umuanku silih Durga. Kala kali, yaksa yaksi. Tinembah lawan aku silih Durga. Apramas, awani tanang, rani. Alunga malih wonten ing kandang guru. Awehaken anu kanggo maring kandang. Dalem Durga Layu. Sang Hyang Iswara, maka saktinya sira Laksmi Déwi Natarati. Mari kanang daksina. Awé aku bareng ora mari kanang dalem cungkup. Umiling aku déning Buddha Banaspati Raja. Sang Hyang Brahma Prajapati tansah maka sakti kusila. Wadah! Alunga mari kanang pascima. Umiring aku déning Buddha Lekukanya. Tansah. Aweh wara nugraha kawan sira Sang Hyang Maha Déwa. Mari kanang utara. Umiring aku déning Buddha Jawa Bali. Aweh, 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 nur sida kawan, sida Sang Hyang Wisnu. Wenang tuku. Aweh gending mari kanang jagat. Alunga mari wonten ing kanang madya. Alunga maka sanaku. Alunga mari wonten ing kanang tutup tilas. Bapala! Wiparaya! Riwus waktu kadi kanang baduanku bersama berada. Wiparaya, angéka cita kawan ira ikut. Sohananing karnang buta mati kala kali bersama. Yaksa, yaksi. Opada. Umedek kawan silih buta. Riwus amar minum ikan jagat. Sira.